Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser xêra roja Erefê her wiha qurbanê roja gejnê. Ji bo xatirê ku em mijara xwe bi berfirehî nas bikin mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner her wiha nivîskarê olî. Em jêr dibêjin mamoste Ebdilhemîd tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Xêra Xwedê li te bê û Xwedê ji te razî bê û ez gelkî memnûn im û ez kêfxweş im ku ez hatime vê bernamecê û ji bo ku em hinekî bo dihênin tiştê bi qurbanê ve û tiştê bi roja Erefat e û ez şukrê te jî dikim û şukrê qenatê Rojava jî dikim. Ya ehlen we sehlen tev ehlen. Em jî kêfxweşên mamosteyê giranbuha got dîse tu li me mêvan î. Ji xwe wek got me ji temaşevana re ji beşdara re me da xuyanî mijara me li ser xêra roja Erefê her wiha qurbanê rojna roja gejnê. Lê belê di serî de em dixwazin em nas bikin navê Erefê. Ji bo çi ev nav lê kirine? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil Alemin di Qur'ana xwe pîroz de dibêje Leysa aleykum cunahun en tebtegû fadlen min rabbikum fe-izâ afadtum min arafatin fezkurullaha indel meş'eril harami Wezkuruhu kema hedakum we in kuntum min qablihi lemined-dallin. Erefat ciheka dûrî Mekkeyê dor 25 kîlometre. Hinek ji Erefat heremê de ya û hinek ne di heremê ji xaricê heremê ya. Çima navê wî bû Erefa? Hinek gelek rayî meselê de hene lakin yanî weke dibê raya ku şibih saib e dibê wextê Rabbil Alemîn Xweda Adem û Hewa ji cinetê daxistin ji bihiştê daxistin yek daxist li Hind û yek daxist li Cidda Cidda ser behra Sora. Dibê vê ce lev gerehan ka ino em ê çilo hevdû bînin. Li Adem Ebûlbeşer aleyhî selam ka eno Rebbil Alemîn rêdaber in wilo bimeşa bi cihayê ba rojava ve bimeşa heta ku tu bigihîn. Dibê ew bi rojava ve diçû û ev bi rojhilat ve dimeşî gehane li wê mentiqa di wî cihê ku dibêjin tê Erefa li wê dî hevdû dîtin. Dibê fe'erefe ba'dehum ba'da. Erefe ba'dehum ba'da. Dibê her du ku hevdû li wir nas kir. Hinek rayekî dî dibêjin dibê na va innema Cibrîl aleyhî selam wextê ku Rebbil Alemîn Xweda gote Îbrahîm we ezzin finnasî bil heccî ye'tûke rîcalen we ala kullî damirin ye'tûne min kullî ye'tîne min kullî feccin emîq. Cibrîl hat ji Îbrahîm re bêjî aleyhî selam Inu çilo tê hecê kî. Vê cejê re hec diwedehin cihê hecê me nasikê hecê jê re diwedehin. Dibê çi derba ku jê re digot got bê ereft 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 yanî te nas kir te nas kir tiştê min got Îbrahîm dibêje ereft a min nas kir min nas kir. Dibê ji wê navê ce ev ştegalya Erefe hat. Feîzen hinek dibêjin Erefe ji bo Adem aleyhîsselam û Hewa aleyhesselam hevdû li wê dê dîtin û hinek dibêne Cibrîl aleyhîsselam wilo ji Îbrahîm aleyhîsselam re digot menasikê hecê jê re digotin ve jê re digot areft areft digot a me min nas kir min nas kir febû Erefe. Ev ev her du rayî mewcûd in و لعل yani رأيك انه صائب انه حتى îro dibê cidda ser navê pîrka wa ya ser navê Hewa a lianno hate wê dê navê navê wê mentiqê bû cidda bû bû pîrik a fa ev a. Ê baş e roja Erefê mamoste taybetmendiyê wê hene. Û her wiha xêra wê jî gelek heye. Gelo û dibêjin jî roja herî pîroz ew roja Erefê ye. Dikarî hinin taybetmendiyê wê, xasaisê wê û xêra wê, fedailê wê ji me re bînê ziman? Xêra Seyda Erefat û roja Erefê xêra wê heye û fedla wê heye û Xwedê ew ew yanî wedihand meyizandiye qedir dayê û qîmet daye wê rojê wê roja Erefê. Yek ji qîmet û qedirê roja Erefê in wextê ku ê tê de rojî bigirê rojiya du sala efû dibê. Gunhê du sala tê mihandin. Çi delîla me ye? Em ti cem xwe bêjin na ne cem xwe dibêjim axî. An Ebî Qetada قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن يوم عرفة قال يكفر السنة الماضية يكفر السنة الماضية والباقية. ما شاء الله. گونهê du sala dimhênî dimhênî û defterê spî dikî. Yek ev ji yek ji fedalê bi du ramê meyzin ka çi gun hat ew ew ê sual wên ha ê pirsa wê diî. Ya dîtirê dibêj ku inu Rabbil Alemîn Erefe menzîle dayê û qedr û qîmet dayê dîn tê de kemiland. Maşallah. Di roja Erefê de kemiland. El yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve radîtu lekumul îslame dîna. Dibê yekî Yehûdî cihû hate cem Umer bin Xetab emîr mumîn. Goya Emîr Mumîn ayetek cem we neziliya daketiya ew ayet gul ceme bana û ser me daketibana ewro me yî xistiba roja eydê ji xwe ra. Me yî xistiba roja cejnê, cejna. Rabûn go Umer bê pirsî Emîr Mumînê go çi roja çi ayeta go el yewme ekmeltu lekum dînekum go em zanin ew ayet kengî daketiya li Erefa daket roja Erefê û roja înê daket ala qelbî Resûlillah ser dilê Resûlullah daket em zanin bê çi roja roja Erefê ye û roja înê ye ser Resûlullah daketiye fa ev jî kê yek ji fedla rojê Erefat e înû dîn lê dikemilê roja Erefê dihesibê cejna misilmana. Divê cejna misilmana roja Erefê ya û roja Eyda Qurbanê ya û sê rojê piştî eydê ne jî. Maşallah. Çi di kî dibû lo dibêjî? Dibê Resulullah gotiya. Resulullah an Uqbe ibn Amir qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yewmu Erefe ve yewmu Nehr roja Eyda Qurbanê Wa eyamut teşrîq, sê rojî piştî eydê wextê ku goşt didine ber tavikê ji bo yê ziwa bibê û hişk bibê da xira nebî. Eyduna ehlel îslam, ev eyda misilmana ye. We hiye eyyamu eklin we şurb. Ev jî kê menzîla Erefa û fedla Erefa û qîmetê Erefê ye. Ya dîtir dibî Erefa Ne şixulekî sehel e û diroka gelkî bi qedr e û qîmetlî ye cem Rebbil Alemîn. Dibê çilo qîmetê dibê Rebbil Alemîn pê sûnd xwariya. Pê sûnd xwariya û Xweda û Xweda bi tiştekî sûnd naxê îlle ku tiştekî mezin bî. Femadem kî bi roja Erefê sûnd xwar îden roja Erefê roka gelkî mezin e û qîmetê wê gelkî heye. Kengî pê sûnd xwariya ya axî? Li ku sûnd Rebbil Alemîn dibêje we semaî zatil burûcî wel yewmil mew'ûdî we şahîdin we meşhûd ev sûnd xwariya. Çi çi wê çi Qutile ashabul uxdud. Em vê çikin. Dibê yewmul mew'ud roja qiyametê ya. Roja. Ve şahid roja cum'ê ya, roja înê ya. Ve meşhud roja erefê ya. Dibê nego be ayeta vê ayetê tenê roja erefê sûxariya. Ayet nedî jî hene. Vel fecrî ve leyalin eşrin ve şef'i vel wetrî. Dibê İbn Abbas dibêjî şef'i çi ya bû? Dibê şef'i roja eydî ya. Eyda qurbanî ye eyda haciya wel wetrî roja erefiya. Roka tenê di salê de tê ew roja erefiya. Îden ev jî kê ji menzîla erefê û ji qedrê erefê û ji qîmetê roja erefiya ye. Tişkî dîtirê heya fedla erefê. Dibê roja Erefê roja ku Rebbe Xweda Rebbil Alemîn a misilmana ji êgir xilas dike. Wa efû dike û wa ji êgir xilas dike û agir ser wa dihilênê û guneha ser wa dihilênê. Kê gotiya? Resûla gotiya. Çi dibêjî? An Aîşeta radiyallahu anha pîreka wî ya an Resûl sallallahu aleyhi ve sellem ma min yewmin Ekthera min en yu'tiqallahu minen abden minen nar min yewmi Arafa. Yewmi Arafa wa ji êgir xilas dike, rûpelê wa spî dike, deftera wa spî dike, guneha ser wa dilênî. Ev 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 hinek ji merkeza qîmetê roja Erefê ya. Û qedrê Erefê ya. Tiştekî dî jî dibêjin dibê Rebbil Alemîn roja Erefê ew alema ku li wir digihê hevdû dibêjê melaîketê xwe dibê meyzênin bê çilo ehlê erdê qîmetê min digirin û îbadeta min digirin û qedrê min digirin û zikrê min dikin. Yubahillahu ehlel ardî ehlel sem bi ehlel ardî ehlel sema. Maşallah, maşallah. Ev ser roja Erefê û menzîla Erefê û qedrê Erefe, roja Erefa yew cem Rabbil Alemîn. Rast e. Ê baş e di roja Erefê de helbet karin pîroz hene godariya wa kara de mirov xwe bigînê razîbûna Xweda. Karin taybet hene di wê rojê de mirov lê xwedî derkeve? Karê di roja Erefê de ewel yanî yekê dere ewil pêşîdan rojiya. Rojî. Rojiya Erefê ya. Ya di duwa dibê limêj ji xwe re bike di Erefê de. Zikrê Rebbil Alemîn bike a Subhanallah welhemdulillah wela îlahe îllallah wellahu ekber. Di roja Erefê de qîraetel Quran, Quranê bixwîne. Ev û çi tiştê ku tu meyzênî karekî bilind e û karekî pîroz e di Erefê de bike. Lakin serê wa kara roja Erefat e. Ji kê re ya ê ku ne li hecê bî. Ê ku li hecê bî ne rojî negira lê enu tu divê tu herê li mêja Nîro tu bikî û ya esrê cem'e teqdîm bikî û piştî nîro tu herî ser çiyayê Erefî. Wextê tu herê ser çiyayê Erefî û dinya germa û tê li wir mênî heta êvarî tê teebî. Madem kî tu teebî rojî negira. Rojî negira. Îzin naxwe kî wê rojî giriya bû dibê ê ku ne hecacî bî. Ê ku ne li hecê bî xêra Erefê mezin e û rojiya wê ne xêra wê mezin e û li Quranê û zikrê Rebbil-Alemîn û limêja û sedeqa û xêra bike. Tiştê ku tu bikê ji te re tê nivîsandin. Yanî çi karê pîroz û paqij ê ku Xwedê Teala jê razî ye û jê hez dike, mirov hewl bide di serî de mirov li rojiyê xwedî derkeve merû rojî be û wekî dilê xwendina Quranê be, eger sedeqe be, eger zikrê Xuda be. Yanî çi karê pîroz û paqij ê ku Xwedê Teala jê hez dike. Lê belê te di nav re anî ew quwêtiya pêxember silavin Xuda lê dema ku lêpirsîn kirin ser roja Erefê got yewmî Erefe ehtesibu alallahi en yukefire senetu letî qebleha we senetu letî ba'deha. Yanî li gor ku em ji quwêtiya pêxember fêhm dikin silavin Xuda lê. Û ew însanê ku li rojî digire roja Erefê. Ji xwe we got anî ziman ne ê ku li hecê, ên ê ku derfet dest wan neketiye neçûye hecê. Rojî bigire Xwedê Teala gunhê wî sala çûnê û ya pey de jî efû dike. Yanî kefareta du sala ye. Lêpirsînek dikeve navê de. Dibê gelo Xwedê Teala gunhê mezin jî efû dike an ê biçûçik? Em dixwazin vê bersivê ji te bibihîzin. Di di derenca ewil de gunhê biçûçik in. Gunhê biçûçik efû dibin. Me seyda ê gorojiya Erefê bigirê bîkûn misilmana û behweriyayî bi Rebbil Alemîn bi Xwedayî wî tê gunhê mezin nake. Gunhê mezin tewbe jê re lazim e. Gunhê mezin çi ye? Gunhê mezin marûf e yanî çi diziya, heşa zinaya, xwarina malê yetîma ya. Îşrak billah. Ev ev gunhê mezin e. Ev gunhê mezin ewelen wextê ku heqê evda bê Divê tu herê cem wî ebdî te heqî û xaribê tu wî istismah bikî û ew te bibihûrê. Nebihûrê Rebbil Alemîn jî nabihûrê. Gunhê mezin bê neqeba ebd û Rebbî wî de bê mumkin e efû bikê. Ema ne rojiya Erefê. Rojiya Erefê ê biçûçik efû dikê. Hinek dibêjin dibê çi dibê ma wextê ku ê biçûçik binî axî çi min ne lazim e. Em dibê na. Qaîda me şer'î heye. Şer'î çi dibêjî? Dibê la saxîrete ma'a îsrar. Wextê tu gunehkê biçûçik bikî û tu ser wa gunhe bimînî, ew guneh hino mezin dibin. Mezin dibin dibine gunehê mezin. Û gunehê mezin hebin ku tu tobê bikî û tu vegerî riya rast û tu heqê alemê bidê wana, la kebîrete ma'a îstixfar. La saxîrete maa îsrar we la kebîrete maa îstixfar. Hinek dibê yaxî ma gunhê biçûk. Em dibê îro va te hatî gunhê biçûk got mayî ser wa gunha û te te nexwest got wa gunha bimhînî hino hino ew gunh dibine ê mezin. Çilo dibine mezin? Em dibêjin kirasekî spî îro li xwe ke û tu çûyî pê camiyê cem mizgeftê tu çûyî deverkî. Tu vegerayî malê Ew kiras ne weke xwe ma. Ew kiras ne weke xwe ma, ne spî ma. Lakin tê xuya nake. Roja dîtirê tê mêzên ku piçikî ne. Cemal lê xuya kir. Roja sisiya tê mêzên ku ne xweşik gilkî xuya kir. Roja çara, roja pênca vir de ne tê mêzên ku te ew kiras ne şişt. Rokê ji roja wê ew kiras bê reş bî. Reş bî. Keza li gunhê biçû cihkî. Wextê got nemihînê hin û hin û dikevne ser hevdu de mezin dibin û dibê gunhê mezin we bi talî wê bi sebebê wê na mumkin e însan herê cehnemê, mumkin e Rebbil Alemîn wî efû neke, mumkin e wî wî negihênê bihiştê. Feîzen em dibêjin roja Erefê Gunehê biçûçik înşaala wê efû kin. Lakin bi îtîbar ê rojiya Erefê yek bigirî manayê ew misilman e û ji Xwedê bi behweriya wî bi Rebbil Alemîn tê û ji Xwedê bitirse. Madem kî ji bitirse esla ew gunehê mezin nake. Înşaala. Ew gunehê mezin nake feîzen fêde kir gunehê biçûçik jê re hatine. Li gor vê şîrovekirina te Û helbesta Ebdisselam bin Eliz rehma Xwedê lê bê. Eliz bin Ebdisselam. Eliz bin Ebdisselam wextê dibê xelî zinûbe segîreha we kebîreha zake tuqa we kun kemaşin fewqa erdil şewkî yehzeru ma yera la tehqîrenne segîrete fe innel cîbale minel hesa. Taban. We gotanî ziman bi Qaîda me dibêje la segîrete ma israr. Baş e mamoste em herin mijara dîtirê. Ji xeleka xwe. Na. Ji xwe mijara me du beş in, yek jê ser xêra roja Erefê ye û ya dîtirê ser qurbanê ye. Na. Em dîsa jî di serî de dixwazin nas bikin qurban çi tişt e? Seyda ew bi xwe di qurban bi di bi erebî dibê el-udhiye ye, dehiye ye. Dehiye divê ma yunher we yuzbeh. Erê. Neher heye û zebh gurandin heye. Neher ji deve here ye. Neher deve here. Wê sîxekî ênin wê devê himênê şipê wê li qirka wê xin a bîkûn vêce xwîn jê hat heta ku bikevî. Ew rêbazeke jê min ji rêbaza wê tirê. Û zebh heye. Ji kê çêdibî? Dibê ji pez û çêlek û deve. Ev çêdibê ji bo ku bina bixine dehî roja eydê û sê rojê piştî eydê. Ev dehiye ji kur hatiye mamoste? Dehiye hatiye ji Îbrahîm aleyhîsselam wextê ku xwest kurê xwe gotiye înnî ara fîl menamî ennî ezbehuk qale if'el ma tu'mer setecidunî înşaallahu mine's-sabirîn ve fedeynahu bizibhin azîm. Wextê rast Îbrahîm rastî dest pê kir û xwest fi'len ku kurê xwe bigurênê û bi hewariyayê bi xewna wî hat, xewna wî nain û fi'len dibêjin xewnê enbiya a rast in, rabû Rebbil Alemîn ew xortê kurî wîna fid wî jê re da bi beranekî in wî beranî ji dêla kurê xwe ve çî bikim. Fa ew ji hingî bû udhiya. Bû udhiya û bû sunnet ebîna Îbrahîm. و سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فإذا ضحية دبيجن جي بز بز وقت بي بز وبزن وجي چيلك چيلك بي قامش بي قابي او چيلك عمري وا چ قاس بي بي و دفه ê baş e. Ê paz dibê wextê ku paz bê şeş heyv û bi banî de. Erê. Wextê ku bizin bê salek xilas kiribê ketibê sala diduwa de. Erê. Wextê ku çêlek bê du sal xilas kiribin ketibê sala siya de. Wextê ku devih bê pênc sal xilas kiribin ketibê sala şeşa de. Evna çê dibê ku tu bixê dehiya. Şert û mercê wa jî hene mamoste. Yanî hema çi miyê em bînin ya çi devehê bînin ya em çi çêlekê bînin Na şertê wa hene. Na şertê wa hene. Şertê wa ne hene çi muxtesera mufîd çi eyba gotê de wê eyba gotê de heybê ew kêmayî dixê goş de dixê goş de ew çênabî. Divê ya got bênî û tu bixê dehî ti kêmayî tê de nebî. Û eyba got heka eybek jî ti kêmayî tê de hebê ew kêmayî tesîrê li goş nekî. Tesîr li goş nekî. Madem kî got tesîrê li goş nakê غم ناكي حديث رسول الله دبي لا تجزئ في الأضحية العوراء البين عورها يا كوربي والعرجاء البين ضلعها والضعيفة التي والعجفاء التي لا تنقي يعني هنجي زعيفة تخيرا تشيكي تيدنينا تخيرا خوارني تيدنينا فمعنى ما جو مختصر جوي جو ام نوض قال كي نفصلين انه تشعيبا هبي جو تأثير الجوشت تكي وجوشت كيمتكي وقيمتي جوشت هلي او عيب نما قبول تبي او او حيوان قبول نابج بوي ضحيه. De baş e di dema gurandina wê de. Ha. Tey miroveke wê ji xwe re qurbanekê bidê. Dive ew bi destê xwe bigurênê mamoste. Tey hin hine dilê wa tenik e. Dilê wa tehmûl nake mirîşkekê bigurênin. Erê. Dilê wa tenik e bi xwezaya xwe dil tenik in. Yanî ji şert û mercê wê gelo dibê ewaya bi destê xwe bigurînê an çê dibê hina ji dêl xwe ve Seyda berî berî vêna got iznan bidê ez ê tişkî dî bêjim. Kerem bike. Inu Ibn Abbas dibêjê dibê ne şerta ku yanî min behîmetil en'am. Em ê wê bêlin dawî mamoste. Em hesabê xwe wê kiriye. Ya ku suala got dikê ê ku karibê bi destê xwe bigurênê ew sunnet e. Erê. Ê ku nikaribê û dilî wî nazik bê û zîz bê û nikarê bigurênê, me ew ê yekî kelifênê ku ji dêla wî ve bigurênê. Lakin efdel şî ku bê lê meyzênê ew jî hazir bê. Delîla me çi ya? Dibê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Fatîma keça xwe qûmî اشهدي أضحيتك ليه ميزي فإنه يغفر لك بأول قطرة منها تقع على الأرض. Xwedê wê te zinûbê te xefirênî û bêje bê inne salatî we nusukî we mehyaya we mematî lillahi rabbil alemîn la şerîke lehu we bidhalike umirtu we ana minel muslimîn. Îzen wextê ku bi destê xwe bêjî wê bêjî Bismillahî wallahu ekber. Hada ennî we en ehlî beytî. Wextê ku wilo bêjî ev na ez vê dehiyê ji xwe re digurênim û ji zarokê xwe re digurênim. Wextê ku bê na wala ne zarok ez ji xwe re ji xwe re digurênim wê bê me ji xwe re gurand. Ev ji diayê wê ye bê Bismillah wallahu ekber ev dehiya hana ji min re ye. Yan ev dehiya ha ji min û zarokê min re ye. Ha wextê ku nikaribî bigurênî weke ku niha me got înû Resulullah gote Fatîme keça xwe ku were li wê dê hazir ba hazir ba û wextê ku hate Gurandin bêja bi inne salatî we nusukî we mehyaya we mematî lillahî rabbil alemîn la şerîke lehu we bîzalike umurtu we ana minel muslimîn. Ê baş e mamoste te ana rêbazê wê te ji me re hinekî şîrove kir. Hin dibêjin ma duaek taybet di dema gurandina wê de heye? Ev dua eva dua got dua inne salatî we nusukî we mehyaya we mematî ev dua ye. Hew. û teqebbel minnî gotiye mesela wextê got digurênê dibê ya ya Rabbel alemîn ya Xwedayê min vêna qebûl bike ji min re û ya wextê ku hineka dî jî bine şirîkê xwe ji min re û ji filan keso re û ji min re û ji bêhvan keso re ev duayê wê teqebbel minnî yani a qebûl bike. Teyib ana gelek cara Mirov dîsa jî pirsa dikin û bi taybet ana jî dema wa pirsayê û ana ew kesê ku li me temaşe dikin û li beşdar in di dilê xwe de dibê xweziya min seyda vê pirsê bike ji mêvanê xwe û em jî em wê kulê di dilê wa nayên em ê lêpirsîn bikin. Hin jê dibêjin dê û bavê me çûne dilovaniya Xwedê. Yan kurê me wefat bûye çûye dilovaniya Xwedê yan birayê me yan xweha me yan kalkê me gelo çê dibê go merov edhiyakê ji miriya re bidê kerem bik mamoste. اختي علماء مي مذاهب مذهبي مي چارا اختلاف واره چی بوه Ê got bê çê dibê, çê dibê û rast e û tu bidê nemani'a menane el-Henefiye wel-Henabile. Mezhebê Henefî dibê çê dibê. Erê. û mezhebê Henefî mezhebekî wasi'a û munteşira û mezhebê dewleta bû sedê sala. Û ê Henabile jî ew jî gelkî dişedidêne jî lakin di vir de dibê çê dibê. Çê dibê. Çê dibê ji yek ji meyit re bidê. Ê ê go ev rayî recehandiye û pê girtiye û gotiye wela ev rayîya rast e û bi qîmetiya İbn Teymiye jî kê çûye ser vê rayî. Çi delîla we heye dibê delîla me beyne ya exî çi ye dibê Resûlullah roka ji roja Dehîda Dehîda di beran gurandin. Yek jê guran destê xwe got ev ji min re û ji ehlê mala min re. Ya dî gurand got ev jî ji ummeta min re çi însanê ji ummeta min got dehî nedaye ev ji jê re. Ev hediye ji min re jê re, diyariya min e jê re. Ev jî mizgînî ye ji ê me feqîra re ew kesê ku ew kesê ku em nikarin qurbanekê bigurînin ev jî mizgînî ye ji me re û ji kesê feqîr e ku wa pêxemberê umetê ji me re ji dêl me ve gurandiye. Yudahhi min ummeti. Dûra çi dibêjin? Dibê El-Îmam Elî bin Ebî Talib radiyallahu anhu her sal Di beran digurandin. Her du beran ji wê Resulullah digurandin. Maşallah. Ji wê Resulullah digurandin û ev hedîsa sahîha. Yani ji ser Resulullah digurin maa inu Resulullah wefat kiriye jî. Feîden nexwe em ê çine ser raya İmam Ebi Henîfa û İmamê Henabîla. Inu ji meyit ra çê dibê ku tu dehiyê bidî. Madem kî Hezretê Elî gurandiyê. Aha û Resûla gurandiya gotiye hada limen lem yudahhi min ummetî. Ha İmam Şafî ewna dibêjin çi? Dibê ma fî mane tiştekî dî heye yanî tesîlat in wextê ku tu ji xwe re bigurênî û tu bavê xwe û diya xwe û hinekî ehlê te yî mirî dibixê nava de nemane qenca. Dîsa qebûl dibî. Erê erê. Erê baş. Ê baş e mamoste. Ana dîsa jî em ê lêpirsî bikin dîsa me behsa xwedî û bav û dê kir. Ew mirovê got digurênê. Xêra wî kesî tenê tê de ye wela karê dê û bavê xwe jî bixê tê de. Her wiha zarokê mala xwe, kufletê xwe, diyan zarokê xwe wa. Ew ew slê wê na wextê ku Resûlullah na gotiya hada ennî we an ehlî beytî. Wextê beran guran got ji min û ehlê mala min ra. Ehlê mala Resûlullah neh pîrekî wî bûn. Femana xwe ji hemû kara ye. Îzen niha ulemayê me dibêjin çi? Dibê wextê berx bê şeş heyv û banî be û wextê bizin bê Çê dibê yek bigurênê ji xwe re û ji ehlê mala xwe re. Ji xwe re û ehlê mala xwe re. Wextê ku dev çêlek bê çê dibê ku heft mal bibin şirîk. Heft. Wextê di hecê de bê dibê heft hicacê wê bibin şirîk. Di wê devê di wê çêlekê de. Wextê li va de bê heft mal xeyo em heft in ez xwedî malxwê malê me ew ê ha malxwê malê ya ew ê dî malxwê malê ya Em ê her heft ji xwe re bina şirîk ji me û zarokê me re em ê çêlekekê gurênin. Erê. Digihê me hemû ka. Em tev de bûyê xêr xêrdar dibin û xêra wê digihê me tev de. Wextê ku deve hibê jî dîsa ji hefta re çêdibî. Heft insan mirov ê ku li hecê bî û heft malxwê malê ê ku li vir bî ji wî û zarokê wî re. Yanî her yekê em ê bêjin mînakê ji bo beşdarê me serra ji me fêm bikin. Yanî ana em ê bêjin heft cîran bûn şirîkê ku çêlekê bigurênin. Her heft jî her heft tevli wa û xwediyê wa yanî mala wa ne wilo. Tevli wa û mala wa zarokê wa ew pîreka wa. Ê de baş e mamoste wellahî pirsek xwe dixê navê de. Ana mirov bibe şîrîkê çêlekê heft mal baş e an yek ji xwe re herê pezekê bînê bigurênê baş e yanî xê wilo kîjan baştir e? Wellahî ew ne bi xwe dibêjin dibê çiqa go go goşt zehftir bê gelektir bê xêra wê bêhtir e. Vêce tê meyzênê go pezek 20 kîlo jê derkevin û behra ta di çêlekê de 50 kîlo gihata na 50 kîlo çêtir e. Ê baş e. Ha divê çiqa goşt gelek bê xêr bêhtir e. Yanî ana di pezê de ez dixwazim ez vê jî nas bikim yanî di çêlekê de an di devehê de heft kes karin bibin şirîk. Heft kes malxwê malê. Erê erê yanî heft kes bibin şirîk. Di pez de beran be an mî be nêrî be an bizin be Ew jî dibin heft mal wala na? Na maleka. Maleke. Beran yanî pez çi pez bê çi bizin bê ji zilam malxê malê û zarokî wî na. Erê erê. Ê go yanî di malê de na û ew wa xwedî dikî. Xwedîkirina wa ser wî ya ew beran ew pez Ji wî û va zaroka re. Û karê dê û bavê xwe jî bixê tê de. Bixê nav de weke ku me got ser Îmam Şafîî dibêje di karê wa jî bixê nav de. Ê baş. Ê ku mirî bin ha. Wextê ku sax bin na. Wextê udhiyê mamoste. Ha wextê udhiya. Bes em em pirsa xwe zelal bikin. Ha. Wextê udhiyê kengî dest pê dikî û kengî bi dawî dibe. Ha. Kerem bik. Udhiya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiya inu emê li mêj kin û emê çin udhiyê xwe gurênin. Delîlê me jî? Ê go berî li mêjê bê, ê go berî li mêjê bê ew nahesibê udhiya. Ê li mêj piştî li mêjê ew dihesibê udhiya. Çima? Delîlê me jî çi? Nusûka Resulullah wilo gotiya. Gotiye inu wextê wê ne wext zebh yuştarit. أن تنحر أو تذبح بعد طلوع الشمس. إن أول حديث رسول الله بيجي. إن أول ما نبدأ به يومنا هذا أن نصلي أيوة. ثم نرجع فننحر. آه. نحر إبلا يعني. فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا. آه. آه. ومن ذبح قبل ذلك فإنما هو لحم قدمه لأهله ليس من النسك في شيء. ودليل قرآن بيروزا فصلي لربك وانحر. وانحر. إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر. آه. أب نسكا يعني وكي چما يا أخي بي الميجي قبونك إيه ما تكاري الميجانيرو بري آذاني بكي بري وقت بكي نكاري الرسول الله ولو جمرة قوتيا ما دام كي ولو جمرة قوتيا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. إيه باشا وقتي وي هما بشتي الميجي مرو دس بقربانا خدكي قراندنا قرباني تكي حتى كنجي ما موسى حتى روجا عيدي. أيوة. وروجا بيشتي عيدي دبي يوم التشريق. أليه. وروجا بيشتي عيدي يوم التشريق سي روجا بيشتي عيدي. يعني بيشتي الميجي ده تبلو وين روجا تشار روجن. تشاروشي. حتى كنجي. حتى روهري آذا. حتى روجا تشارا روهري آذا. طيب سؤال. جو مبازاخو جرانت وروچو آذا. كت برده. هاتبي جراندن روجا تشاراتا جراندن. أري آه. تهاتبي جراندن تجراندبي وروشو أبا ما نمانع لأنه رأيك مذهبي إمام الشافعي دجي هيا دبي يوم العيد و4 أيام بعد العيد. ما شاء الله. دبي رجاء عيدي وشارو بشتي عيدي. أوجي مزجيني ك. إيه خودش راضي به تمزجينك خوش آنيج مرض. فبالتالي وقتي جراند دحسب الضحية وخيراوي دجيدا ودجهي زاروكيويان إيجو مثلا جوارة جراند بيعني. إيه باشا ما موسى تشكي دنجي أم هيدا دوقتي جراندنا ويدنه. هين نجي وبين صد بزي بجورينن. هين نجي وبين بيست تشيلكا بجورينن. دبيجن جبو خاطري قد روجا أولي ده أم كاربن بدن فقيرة فقير فرافيني يعني الفقيرة بلاف ببي أو فقير دروجا عيدة ده وقوتي جي استفادة بك وك آقاهي كي هاقا أو آقاهي راس با أن صص با ضعيف با دبي خدي قرافي انت بيجنش بشتي ميجا فجري ده بشتي ميجا فجري ده يعني تشتكولو هي نعم دبي وقتي بازي بازي قالك ب ولو بشتي الميجا عيدها يعني انا ما بيجن يك دصت بازي وي بقوليني ما في ودخوازي مثلا دوي رجاء اولي دا وي دصت بازي بلاف بكي ما في جير هي بري الميجي بقوليني نعم بري الميجي شنابي بقوليني ابدا نعم لانه حديث رسول الله ولي وكا كانه انسان كاري والله زي الميجاني رو كم بري وقت أري. كاري بري وقت بكل لانه هو اشترى حددان ديا ووقتي رجاء عيدي وحجة الوداع حجة الوداع رسول الله ضحية دان صد ضحية دان صد شيست وسيب دستي خو جراندن ما شاء الله ايدي تري دا علي بن ابي طالب قلت بكرينا بنفس روجيدا ما شاء الله اي باشا ما موسى نفس روجيدا خلاص كر بلاف كرنا وي قرباني بشي يقوم مروف دقريني بچه اواي مروف بلات كي بچه شاوازي ريبازي وي او سنة رسول الله بخسي سي بحر بحرك جي تو زاروكي خب خون أري وبحرك جي بدا دياري إيه هفال هو جريتا ولو انه نفقير جي لكن دياري جواره إن مسلمان بنجي تشيد بيه وبحرك جي إيه بدا صدقه صدقه بدا صدقه فقيره فقيره وقتي قلنا مسلمان بي وجيراني تيا يا نمسلمانا وهذالي تيا ويا نمسلمان جي فقيرة بدي ما المانع بدوانا لأنه هم صدقة الواد شي. Û hem hediye jî çêdibî. Hem sedeqeyê jî û hem hediyeya. Çi delîla me heye? Delîla me jî heye. Çi delîla me? Quran dibêje la yenhakumullahu anillezîne lem yuqatilukum fiddînî ve lem yuxricukum min diyarikum en teberruhum. Qedrê wa bigira û seada wa bika û canbê wa biçikim. Ve tuqsitu ileyhim. Adil be buara. İnna Allah yuhibbul muqsitin. İnna Allah yuhibbul muqsitin. Fe izen wextê cîranekî me hebe melman ez ê dimê de. Ne Musulman be jî. Ne Musulman jî be ez ê dimê de. Yanî li gor ku ez ji te fêm dikim suneta pêxember silavin Xuda lê dibê bike sê behr. Behrek ji te û zarokê te re, behrek ji feqîra re û behrek bi rengê diyarî tê bidê bera ne feqîr bin jî mesela heye ne feqîr bin jî heye ne misilman bin jî. Ti rêbazê din jî hene mamoste. Tişkî dî jî heye dibê ev sunet e. Lakin te got wela îro goşt biha ye û rabûm min gurand û berade jî hene berade jî hene ez ê ji xwe re xime beradê de ez û zarokê xwe mê xwin. Dibê mafî me ne. Te ne sunet kir lakin xêr ji te re hat. Erê xêra qurbanê çi. Xêr ji te re hat. Yekî dî dibê xêr wela naxwim ne lazim e ez ê ji xwe re dima feqîra. Te hemûkî bidê feqîra jî kê qenc e. Dîsa xêr ji te re hat. Ha te hemûkî bidê diyarî jî kê xêr ji te re hat. Lakin te ne riya sunetê girt riya Resulullah têxê sê qisim. Sê sê behr. Behrekî tê û tu zarikê xwe wînê xwin, behrekî tê dê sedeqat û xêratê feqîra û behrekî tê dê diyarî. Ev riya rast e. Wextê got bêne wela ez ê hemûkî xwim la mane. Ez ê hemûkî dim la mane. Temam. Ê baş e mamoste em ê tişkî din jî ji mamoste bipirsin. Aniha em ê bêjin mirovek li Ewropayê û got mamoste Ebdilhemîd tê ji min re qurbanekê ji dêl min ve bigurênê û tu bû wekîlî wî û camêr te wekiland bi çi şewazî tu vê qurbanê jêr bidê. Ji te re heye wek wînakê tu ribekî ji xwe û beşekî tu ji xwe û zarokê xwe re bêlê û beşekî li feqîra û beşekî wek diyarî. Ji te re çêdibe wilo? Evna wextê ku ez wekilandim û gote min got tu wekîlê min î. Roja ku ez herim wê dehiyê bidim ez ê bêjim ê ku çi ez bigurênim ya bike ev dehiya filan kes û zarwê filan kes û na. Erê. Ewî ez wekilandime ya Rebî tu qebûl bikê jê lîenû ewî ev dehiyê dane. Erê. Madem kî wî ew dehiyê daye ez wekilandime jî kêm Qence goyek bêjê xeyo ez muxewel im yanî inu hurriyeta min ji min re ya û ez serbest im tê de wile ez hemûkî bidime feqîra na got tu serbest î. Serbest î nefsa suneta Resulullah ez ê pê re kim. Ê baş û ji xwe got wî ji te re got tê bidê feqîra û tu jî yek ji wa em tê belav bikê tu jî behrek ji wa behra tê wilo jî. Erê yan dî tirê pirsa me yî dawî. Ji ber wextê me jî bi dawî dibe. Ji xwe te anî ziman, te got tiştê got dibê qurban an deveh e, an çêlek e, an pez e. Çi mî, çi beran, çi nêrî, çi bizin yanî ev in. Pêvî va tişta tiştine din dibin qurban wek mesela em bêjin qaz hene, mirîşk hene, keroşk hene yanî çi goşê go em xwezaya xwe em dixwin yanî. Ev na ser mezhebê me yî erbaa ê çara ev me got. Lakin vê ci ra'yî nedî hene ra'ya ra'yî nedî ne û ew ra'yî jî bi qîmet in û qedirlî ne ne goya ra'yê însan. Ji valayî kê ne? Na Ibn Abbas Abdullah ibn Abbas Resulullah dibêjî hebrul umme ya. Ibn Abbas dibêjî çê dibê ku em dahiyê bidin ne ji va tişta. Ne ji behîmetil en'am. Mumkin e ez dahiyê bidim ji ji dîka, ji kîroşka, ji qaza, ji ordeka, ji eloka. Elmuhim ku ez xwînekê bînim. Xwînekê bidim. Ev raya Ibn Abbas e. Ibn Abbas tişkî dî jî kiriye ên wextê roja dehiyê û roja piştî dehiyê xulamê xwe dişiyand, xadimê xwe dişiyand de sûkê du dirhem didanî de. Digo here goşt bikira û ve her du dirhema û belaka li ê feqîr û mihtac bê ev dehiya Ibn Abbas e. Yanî maşaallah yanî ana ji mirov re heye li ser vê raya Ibn Abbas. Tu herê mesela em ê bêjin tu herê sûkê 10 kîlo goşt bikirî û tu belav bikî. Li ser raya Ibn Abbas çê dibe. Ya dîtirê Bîlal ibn Rabah ew muezinê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê ma ubalî lew dahheytu bîdîk. Xwetam digihê dîkekî bigurînim. Ez ê wî dîkî kurênim ew û dehiyê ji min re. Erê erê. Ev raya Ibn Abbas û raya Bîlal ibn Rabah kê da dû vê rayê? Ibn Hezm. Ibn Hezm el Endelusî xwediyê mezhebê Zahiriya û ew jî îmamekî muctehid e gotiye inu mel mane madem kî Îraq qeddema hinek jê nikarin bigurê berxa bikirin û nikarin deveha bikirin û nikarin çêleka bikirin. Me got karibê dîkekî bikirê ber bikirê. Karibê mirîşkekê bikirê bikirê. Karibê xezalekê ji xwe re bigirê seydê. Erê erê. Ha seydê ew xezal ji wî û zarokê wî re dibe dehiya. Mala ew ew xezalaya mamoste got bikirê û bifiroşê wê heqê devekê bînê. Na wa berê diçûne seydê seyda. Diçûn arzan bûn diçûn. Yekî vê ji Henbelî mezhebê Henbelî Dibê navî dibêjin de Ibn el-Mibrad. Ibn el-Mibrad rîsalek elifandiya ew rîsale teîda Ibn Abbas kiriya û teîda Ibn Hezm el-Endelusî kiriya. Di navê rîsalê çiya dibê er-reddu ala men şeddede ve essera fi cewazil udhiyeti bima teyessera. Ya axî ev karê Berxekî kayê elokekî bigurînî. Çima te ser şedida di nû çê nabî te men'a wî kir. Ev karê kîrojkekê bigurînî ber bigurînî. Avê vê cav rîsale kitêb elifandiya Er-reddu ala men şeddede ve essera fi cewazil udhiyeti bima teyessera. Erê baş e mamoste em gelekî spasiya te dikin. Te xeleka me zengîn kir bi va bersivên giranbuha. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Em gelekî spasiya te dikin ku dîse jî tu li me bûbû mêvan. Belê beşdarên hêja û delal. Temaşevanê Rojava TV, hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum û Rehmetullahî Teala we Berekatuhu.